Guten Tag, heute ist Montag. Ich stehe um sechs Uhr auf, um sieben mache ich Frühstück. Äh, am vormittag äh, lerne ich deutsch, am nachmittag arbeite ich äh, um 7 oder acht bin ich schon zu hause, dann koche ich äh, abendessen äh, von, zehn zwölf, äh, machen, von zehn bis zwölf machen von bis 12 machen ich äh, hausaufgaben äh, und fast eins gehe ich ins bett. gute nacht. guten tag. Heute ist Montag. Von Montag bis Freitag stehe ich um 6 Uhr auf. Das ist äh, zu früh für mich. Aber ich muss äh, zu Intensivkurs gehen. Ich dusche und mache, mache Frühstück. Äh, ich äh, esse äh, Borscht für, für, für Frühstück sehr gern und äh, Braten mit äh, Brot. Von 7 bis 14 bin ich äh, im Goethe-Institut. Jeden Nachmittag mache ich meine Hausaufgaben und lerne Deutsch. Äh, ich möchte, und ich möchte äh, Englisch lernen, aber äh, ich äh, habe keine, keine Zeit. Jeden Abend äh, treffe ich meine Freunde und äh, essen wir Pizza mit Tomatensaft. Gerne. Und dann? Gehe ich nach Hause zurück und lerne Deutsch. Am Wochenende im Sommer äh, nehme ich Sonnenbad und schwimme. Und am Wochenende, ich, äh, am Wochenende äh, gehe ich ins Kino und äh, esse Popcorn gern. Am Wochenende äh, mag, ich in, äh, mag ich tanzen und interessante Bücher lesen. Am Wochenende gehe ich um 11 Uhr ins Bett. Сьогодні ми закінчили вивчати розпорядок дня, закінчили вивчати тиждень і почали вивчати погоду та пори року. Тобто ми вже знайомилися з назвами пір року, а також вчилися визначати погоду по карті. Тобто, чи це сонячно, чи це йде дощ, чи це холодно, тобто плюсова чи мінусова температура, чи це туман, чи це йде сніг, чи град, чи гроза. Сьогодні бо у нас дуже цікаве заняття, тому що на попередніх лекціях ми е, тренували нашу взагалі ну, слухові здібності, тренували м, шляхом перегляду фотографій, і, попри е, паралельно з переглядом цих фотографій, йшов аудіозапис, і ми могли розуміти, що, про що людина говорить, навіть якщо ми не знали деякої лексики. То сьогодні ми е, отримали ці фотографії і ми самі вперше намагалися сказати це, що люди говорять там. Це була нова тема, і це е, використовуючи ту лексику, ми вже. Пройшли за наші два тижні інтенсивного курсу, кожен з легкістю говорив про своє фото. То це було дуже добре, і ми, ну, ми навіть потім, коли слухали, у більшості людей співпадало це.